Ad wen-d-iniɣ mselxir fell-awen. Bon, timlilit n wass-agi, timlilit nexdem-itt. Cba ya Rebbi d timlilit i d-ittuɣalen ara. Lha mliḥ. Timlilit nexdem-itt, ma tt-nessaram. Tt-nessaram s xir, akken ma tt-nessaram, ass-agi, ncallah, Rebbi subḥanahu iɛawen-aneɣ, newweḍ ɣer ɣur-s. C'est la volonté, kullec la volonté. Mais taswiɛt n wass-agi, ṣṣeḥ, ṣṣɛeb cwiya lḥala, ṣṣɛeb mliḥ mliḥ. Bac ad trepreniḍ la salle, bac ad tcréiḍ une section kigi, kigi, iwɛer, iwɛer. Donc, aql-aneɣ 6 mois tura dagi, 6 mois, tasnert tajmilt i tejmaɛit, ayen ixedmen courage mliḥ. Wagi la Maǧid, ila Ɛli Sliman d Lḥusin. Ass-nni ɛṭin-at le comité-nneɣ yellan akk, lbiru-nneɣ yellan akk, ad sen-nerr tajmilt. D'ailleurs, qrib l'assemblée, l'assemblée-agi ad d-yeddun akken, ncallah, le 3 ad sen-nerr tajmilt. Mliḥ, mliḥ. Nehnin ixedmen akk, xedmen cwiya le courage, nkumaṣa. Ass-agi ufiɣ-d un bon résultat. Un bon résultat d acu-t? S la volonté imawlan-nwen. Ad sen-nerr tajmilt imawlan-nwen. Imawlan fkan-aneɣ confiance. Wa nekkni s-nmudd confiance. Tajmaɛt fkan-aneɣ confiance, nmudd confiance. Ini-k xdem ayen yelhan, ad tafeḍ ayen yelhan. Tagi resmi. Ad tsakrifyiḍ, ad d-tawiḍ, ad d-tawiḍ, qqaren akken ad tesfaydiḍ. S kra win yettɣiman, ur d-yesfaydi ara. Mi nekkni nesɛa timlilit, timlilit n wass-agi ad tt-npripari i le 4. Le 4-agi nesɛa di Bwira. Di Bwira nxemmem la sélection. Ugaɣ ad d-iffɣen warrac iruḥen ar Tunes. Ṣṣeḥ, akkagi, yewɛer, yewɛer, yewɛer bac ad tcréiḍ une section ad truḥ ar Tunes. Mi maɛlic, ad nruḥ ad ncarek. Xas ad nruḥ ad nexṣer, d tamusni. Le fait ad nruḥ ad nprésenter, xaṭer c'est un tournoi international. Ad nruḥ ad nprésenter, nezmer ad nawi 6, nezmer ad nawi 9, nezmer ad nawi 5. Mais xas ad nruḥ ad nexṣer, ur ttagadet ara. Ad nawi l'expérience. Mais la saison prochaine, ad nruḥ ad d-nawi. Daɣen, ma newwi-d, ur d-nenni ara xaṭi. Rbeḥ a tafert. Mais daɣen, ila un passage de grade. Passage de grade, ad t-nexdem secrètement. Ḥaca les entraîneurs ay yellan, wagi yella Ccix Ɛmer. Ad yili Ccix Ɛmer akid-i. Parce que netta aql-aɣ ɣef idis-nneɣ bien. Ad yili akid-i deg unat n stage-agi. U rriɣ daɣen tajmilt i warrac iɛeddan akk, isem-is Rebbi di le cross-agi, nesɛa le cross, parce que nekkni c'est en charge. D'ailleurs, les entraîneurs llan, mais ils sont absents sur le terrain, mais maɛlic, parce que nekkni c'est en charge, ad sen-nerr tajmilt, nxedm-d son délai, nɛedda régional ar Bǧaya. Ar Bǧaya nɛedda régional, bac ad ḥṣun imawlan-nsen, arrac ad tt-activer. Nekkni aql-aneɣ ɣef idis-nsen, u ad wen-d-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ugay, façon, ugay, ḥaca Rebbi i iɣelḍen, nezmer ad neɣleḍ, mais ḥaca Rebbi i iɣelḍen ara, i yettinin ssmaḥ. U ad nṭaleb kan nekkni ilaq cwiya lemɛawna. Lemɛawna, l'association ilaq ad nɛawen, soit d le maire, soit d transport neɣ acu-t, puisque aql-aneɣ nettmotivi, nekkni aql-aneɣ di le bon sens, aql-aneɣ deg ubrid yelhan. U s-nerr toujours tajmilt i imawlan. S-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Bon, nekkini d amezdaɣ n taddart-agi, d Ɛebdennur Ḥsen Muḥ Dagri, Caraq. Donc, nusa-d ar dagi ad neḥḍer i temlilit-agi n wass-agi, ad nwali arrac-agi irkelli. Wa sen-nini daɣen tanemmirt i Ccix Muḥ Ɛebdelqasem, Ccix Ɛmer, d wacu i ken-yettɛawanen, am Crif daɣen, wigad akk i ken-yettɛawanen. Ad sen-nini yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Yeɛni d imdanen f ideg nettkel, xaṭer neẓra les compétences i sɛan, nefka-yasen-d dderya-nneɣ, tettwaliḍ deg dagi, Allah ibarek arrac-agi irkelli. Donc, nekkni daɣen s les parents daɣen nefreḥ yis-sen, nettkel fell-asen, xaṭer neẓra acu asen-d-mudden, d'ailleurs, seg wasmi kmaṣan dagi, nwala un changement deg warrac-agi, uɣalen, en quelque sorte, mbeɛd, ils sont stables cwiya, parce que ayɣer, xaṭer n sport yettɛawan, yettɛawan mliḥ, d'ailleurs, nwala le résultat déjà, melmi kan i kmaṣan. Donc, ufan les parents, wigad arrac, mazal nettwali arrac akka ttmengaren, ur d-kcimen ara, ufan ad d-rnun ad d-kecmen. Sport d ayen i ten-iɛawnen mliḥ, mliḥ. Bon, cṭaḥ kan f lwensa akked mudda kan, c'est un compte rendu d amecṭuḥ kan akkagi. Lwennas yexdem akked yiwen, c'est un champion d'arabe dagi. Ad ntraǧu ma s-nerr tajmilt, ass-agi s-nerr tajmilt. Xaṭer mi d-kfa nekkini, ilaq ad d-ihḍer netta. U tis tnayen daɣen, ad nettwali ixeddem les exhibitions. Ixeddem leḥwayeǧ, ixdem-aneɣ-d les résultats n ccek, akka kan ixdem-aneɣ-d les résultats. Ad s-nerr Lwennas tagi d tajmilt, ad s-nerr ass-agi, ad k-iniɣ yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad nettraǧu timlilit-agi, timlilit-agi ad nruḥ ɣer winnat. Anda ihḍer ciṭuḥ ɣef temlilit-agi, nruḥ ɣer Tunes, anda imudd tamuɣli-ines. Daɣen ɣef le championnat régional, soit d Bǧaya, neɣ soit d tagi nruḥ ɣer Sṭif. Le 27 mai. Lwennas, tzemreḍ ad tmuddeḍ ṛṛay-inek. Ad tmuddeḍ ṛṛay-inek qbel, puisque ixdem-aneɣ takeṛṛust, puisque ixdem, d'ailleurs, nesteqsi dɣa ɣef tkeṛṛust, ixdem-it di Ɛin Zawiya, ixdem-as une récompense di Ɛin Zawiya, lɛibad rran-as tajmilt, lɛibad c'est des citoyens simples, c'est tajmilt, mi yessuṭi ṭumubil, yeɛdi si ṭumubil. D'ailleurs, isem-is Ṛebbi, kullec atan yella ɣur-s, d'ailleurs, s lmud Ccix Wakli. Tura Lwennas, keččini, akken ma ad nesteqsi ɣef la compétition ad d-iteddun di Tunes, tamuɣli-inek, d acu tettxemmimeḍ, d acu tprépariḍ? Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Muḥ. Timlilit-agi di Tunes d ayen yelhan. Ncallah ad d-nawi sina les titres. Ncallah nettruḥ yak am baṭel. Demande i l'association sportive-agi n tejmaɛit-nni ad d-ɛawnen. Ssarameɣ akka ar zdat ad d-awiɣ champion d'Afrique. Sɛiɣ 12 n sna segmi bdiɣ deg Ccix Muḥ. Avec le temps, dayen nserreḥ dayen. Mi nxeddem, xas d ayen iweɛren, xas txesreḍ ad tɛawdeḍ, ad tɛawdeḍ ad tawḍeḍ. Lwennas-agi d azekka ulac ala. Neḥwaǧ la relève, nekkini mennaɣ-as i Lwennas ad tt-yeṭṭef. Ad tt-yeṭṭef Lwennas, puisque mmi-s n taddart, ikka-d akkit-nneɣ, wagi ad yili Rayan, ad yili Fares, n'importe qui yellan nekkni, ad ssin ad ttemɛawanen nekkni, nessaram ad tt-yeṭṭef la relève. Nekkni xas ad nezg lbeɛd akkagi s d-imeddukkal, nekkni ad neqqim akk s lbeɛd akk imeddukkal. Ad sen-iniɣ ad txemmem sport, daɣen sport ilaq lemqadra, ilaq le sérieux. Ccɣel mačči ad d-taseḍ ar la salle ccɣel bac kan ad tesɛeddiḍ lweqt. Ilaq ad d-taseḍ bac ad txemmeḍ, ad d-trebḥeḍ lḥaǧa si la salle. Mi ma txemmeḍ sport, ad truḥeḍ ad teɣreḍ, lmux-ik ad yers. Ad tesɛuḍ, ad teɣreḍ bien. Nekk ssarameɣ lḥaǧa ad yexdem lḥaǧa di Bǧaya, ad yexdem bien. Kul 27, ncallah, ad imudd rendement, ad mudden akk rendement akken ma llan warrac-agi kli di Sṭif, Ṛebbi. Tambuira tqerreb-aneɣ-d le 4. Puisque ad llan les cinquième dan, les troisième dan, les deuxième dan, llan akk di la qualité, ilaq ad d-banen mliḥ mliḥ. Toujours ṭṭalab imuran, imuran kan mudden confiance, mudden, yeɛni. Daɣen lɣaci, daɣen ad mudden la confiance daɣen. Win yezmer ad d-isekcem, ad t-id-isekcem, aqal-aneɣ d awexxam nekkni, aqal-aneɣ d atmaten nekkni, win ixuṣṣen ad yexdem, win yesɛan ad yexdem, win yettarfad wa. La casse, la casse, ilaq la concentration. S kra n win i d-ikecmen, yeggad, 99% ad iruḥ s la concentration-is. Ilaq win ad d-iengagin, ilaq ad yili yeɣleb iman-is mliḥ mliḥ. Nniɣ-awen tamuɣli n lɣaci teɣleb lǧehd-inek. C'est le contraire n lǧehd-inu, l'esprit-inu ilaq ad yeɣleb lɣaci tamuɣli-nsen. Lɣaci mkul yiwen acu yettxemmim. Tura kunwi win yerẓen ilha, win ur yerẓen ara ilha. Lɣaci ilaq ad tettɛawanem les athlètes. Salut. Avancez. Seigneur. L'association. L'association ilaq ad tɛawen arrac. Arrac xaṭer d lḥeqq-nsen. Ayen akka i yesɛan ttneɛtaben nekkni, grâce à nekkni ttneɛtaben, i tili les subventions. Ilaq ad nemɛawan. Arrac n Bumehni kif kif. Ilaq ad ubrren akk les salles. Puisque aṭas les empêchements i yellan di la société. Ad terreḍ deg Bumehni, ad terreḍ neɣ ad terreḍ, kul llan les empêchements familiaux. Un jeune, bac ad yoccupi iman-is di le sport, il faut que les moyens, ilaq les moyens, ilaq les moyens. Les parents, ma d-tmuddeḍ mmi-k ar sport, tmuddeḍ ar leqraya, c'est kif kif. Aṭas i heddren, ad k-qqaren les devoirs, les compos, mmi ad iruḥ, ad iruḥ le sport, yesruḥuy ara. Ssaɛa-nni ay ixeddem dagi, ad yettrécupéri moralement. Ad ten-ttwari. D'ailleurs, s-neqqar, win d-iwwin ar la moyenne di l'école xas ad iruḥ. Ur nettili ara nekkni ssebba-inek. Ur nettili ara nekkni ssebba meqqren. Awi-d la moyenne di l'école, nekk ad ssarameɣ i wagi ilaq ad yawi le bac. Ṣṣḥab le BEF, ilaq ad awin le BEF. Après, nxeddem réception s lferḥ. Dinna ad d-temlim, qqaren akken iferwi ad d-asen weḥd-sen. Ṣak ma teẓẓuḍ lḥaǧa. Iferwi ad teččeḍ ar taggara. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a xi. Tanemmirt-inek. Allez, axe, changez. Tenez. Tenez. Azul fell-awen a taddart n Ayt Mɛemmer. Nefreḥ aṭas, aṭas am akka d-tusam ar da. Cekkreɣ mliḥ l'association-nneɣ Ayt Mɛemmer. Ssarameɣ ad nɛawen akka ar zdat, ad naweḍ ar wayen nniḍen, ad naweḍ ar wayen xir. As-iniɣ ad d-tas ad txedmeḍ, lha i ṣṣeḥḥa. La concentration, leɛqel. Iya. Iḍelli nruḥ ar Iɛeẓẓugen, Ɛẓazga, nexdem champion de wilaya, widak akk i newwi bien placé, ɛeddan ar Bgayet, partie n 27, ma 27 ad tili di Bgayet. Ncallah, nessaram ad d-awin ama kter n wayen i iɛeddan, ncallah ad yili résultat yelhan, ncallah. Ad nwaɛed les parents, balak ncallah ad yili résultat xir n wayen iɛeddan, ncallah. Salut. Annoncez. Gagné. Tazwara, azul fell-awen akk ar dagi. la salle-agi ɣur-neɣ ar taddart deg At Mɛemmer. Ad cekkreɣ Ccix Muḥ, Ccix Ɛmer, i ten-iɛawnen aṭas. Taddart deg At Mɛemmer daɣen. Ad sen-iniɣ ma tzemrem ad n-tɛawnem ugar, nugi ara nekkni. Mi bdiɣ karate, lliɣ meẓẓiyeɣ mliḥ, mi bdiɣ xeddmeɣ taekwondo, xedmeɣ deg Izamucen. Après, nniɣ-d ufiɣ-d Ccix Muḥ, iɛawen-iyi aṭas, uɣaleɣ ad xedmeɣ Ccix Muḥ. Ufiɣ iman-iw dagi axir wayen iɛeddan. Yella wacu dinna. Ncallah, ur nugi ara. Les titres s waṭas. La sortie-agi n Tunes, ncallah ad d-nawi les titres. Ad d-nuɣal, ad d-nettawi ifassen d ilmawen. Tanemmirt-nwen. Twalaḍ kra les médailles dagi, llant l'athlétisme, llant fi lkarati. La coupe-agi, tagi n Smaɛil Lwennas. Tagi d-yewwi akka première place. Tagi lkarati tagi. Akked yiwen champion d'arabe, aqcic-agi n Bumerdas. D'ailleurs, tournoi iɛeddan dagi, tournoi iɛeddan dagi, nefka-yas yiwet tmuɣli mliḥ mliḥ. Ɛṭi ṣṣeḥḥa, yusa-d netta ak les parents-ines, yusa-d ak l'entraîneur-ines. Yenna-k ma tzemreḍ, nniɣ-as, c'est pas un problème. Ur n-yerfizi ara, kul ixeddem ak Lwennas. Finalement, yewwi Lwennas première place dagi. U nfélicite-iten i sin. Deuxième coupe, tagi individuelle. Wagi yella Crif Gezwi. Tagi netta kif kif di lkarati i tt-id-yewwi, avec des médailles-ines. Tagi c'est un challenge. Tagi c'est un challenge di Ɛin Zawiya. Nxeddem-itt les arts martiaux. Les arts martiaux, llan ṣḥab kung fu, ṣḥab mazal boxe thaï, kickboxing, llan ṣḥab taekwondo, nxeddem akk akked-sen. Tagi d Lydia Maɛmri. Tagi d Lydia Maɛmri, tesɛa les championnats, tesɛa, ur ẓriɣ, tesɛa di Wehran, wa yella Ccix Ɛmer akid-i, wa yella Ccix Ɛmer, nexdem i Mustɣanem, tewwi-d première place-ines, d'ailleurs félicite-tt di la wilaya. Diplôme de participation, Ḥasan Imaya, d taqcict-agi i d-nɛekka tfaz mliḥ, texdem-aneɣ-d un premier kata. Tagi, dɣa di lkarati, dɣa i d première place. Ata première place. I d as-nɛellu Sliman Ḥasani. Ṣaḥit. U tigi hagi kulli, llant di lkarati, llant tgunat. Tagi l'équipe fille. L'équipe fille, ad s-nerr tajmilt i Taninna, Annat Sana, Inas, Amal, Maya, Faraḥ, Siham, Aḥlam, Danya. Tella daɣen Maɛmri, ay. Tigi-agi d-yewwin, tewwi-d la coupe par équipe. Ad s-tini yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ma d abina s-nniḍen, ma nxemmem plus, nxemmem akken nniḍen. Ncallah ad nuɣal si Bwira, ay tkun neɛruḍ, balak ad tili la réception, balak ad ilunat. Taneggarut, la réception, ma tt-nexdem, ma d-nuɣal si Sṭif. Ad nuɣal si Sṭif, ad tt-nexdem, ama xir n wakkagi, ad nmudd tamuɣli les parents, ad nmudd akk.